Como parte del mantenimiento integral de las instalaciones de las unidades adscritas del Ejército Bolivariano, se están efectuando los trabajos de reparación y sellado de las filtraciones en las losas de techo de las habitaciones de la sede Tiuna de las residencias de oficiales. Estas labores de mantenimiento, ejecutadas por personal especializado, forman parte del Plan Estratégico de Mejoramiento Continuo de la Infraestructura destinada a albergar a nuestro personal militar. El Ejército Bolivariano reafirma su compromiso de mantener en óptimas condiciones todas sus instalaciones, trabajando permanentemente en proyectos de rehabilitación que eleven la calidad de vida de nuestro valioso personal. Integrados para vencer.